Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai i lenei itula. Ia, o le a ou alualu toatasi atu ia lau paopao i lenei itu. Ia, o oe o le tautai o le vasa e. O le fesili muamua lau Afioga, o afea le faamoemoe faalauiloa ai le anavatau? O le aso 11 o Iulai. Aso 12 o Iulai e fai la i Savaii. E muamua ua matou manatu, tausaga lea na tea nei, le faiga palota i inei, na faalauiloa i inei le anavatau, ma amata i inei le feiloaiga ma itumalo, lea sa matou amata mai Aleipata Itupa i Lalo. Ua matou manatu, ia, ona o Savaii lea na tu ai le Malo, tatau la ona amata i Savaii i le aso 12, le aso Toonai. Faamoemoe e tatala i le aso Toonai i Salafai, ia, matou lolotu mai laia i Savaii i le Aso Sa, ia, ae o le Aso Gafua loa, ia, amata loa laia o le faasologa atoa i le motu tele atoa. E 2 vaiaso e fai ai le faasoa ma le motu tele i Salafai, a maea foi, ona matou toe taliu mai laia i Tumua nei. A o le Aso Toonai le aso 12, ia o le aso lena e faailoa aloaia ai le matou tapenaga, fuafuaga mo le Paeaiga fou. Malo faafetai. Ia, lea ua faalauiloa ia anavatau foi e le Vaega Faaupufai o le HRPP. O lea foi ua maea ona saunoa lau Afioga i nisi o tulaga o lo o popoe ai foi ia le Vaega Faaupufai nei. O le fesili lau Afioga, e mafai ona faamatala mai nisi o vaega o le tou anavatau i lenei taimi se i tau faalogologo atu ai. Ia, e pei ona ou fai atu, o le matou anavatau, o le anavatau faaauau. O lo o i ai vaega sa i totonu o le anavatau lea o le 2021, e lea na ou fai atu nei i le miliona. Ia, o le miliona lea ua matou fai atu sao i le Laulau-a-Fono lenei, e le i lalo ifo o le $500,000 lea e siitia i itumalo tetele uma lea na taua, ae se i faamaioio lelei i le tulaga lea. O le tulaga i tupe fou, tupe fou ia e taua e le aafia ai atinae lea tatou te i le taimi lenei. O atinae nei na matou talitonu, o i sa tatau ona matou gaioi muamua i ai ina ua matou ulufale. Peitai, e i ai faiga faavae ma Tulafono e tatau ona tapena. A o lo o avanoa le anoanoai o faamanuiaga fou lea na ou taua nei, e le i lalo ifo o le piliona le tupe fou lea ua tapena e faaali i luma o le atunuu pe a aulia le aso 12 o Iulai. Aua o tupe fou la ia, e mafai ona tatou tagolima e fai uma lava mea tatou te mananao ai e ese mai le tatou paketi lea e masani ona tapena ai foi tulaga. A o le mea faamuamua i le mea lea, na o atinae lava. E leai se tufagatupe, leai se tupe maua fua, na o le fesoasoani i tuulima i le aufaipisinisi laiti, tagata o lo o i ai le tulaga o le tapenaga o mea uma lava, a ua ave le fesoasoani i pili aoga, ave le fesoasoani uma lava i mea manaomia. A o tulaga ia i le tau taumafa, alu le tagata ia e fafaga agamoa ma agapuaa ma agapoa, lea ua avatu meafaigaluega. Tatou ositaulaga faatasi mo le atunuu. O le isi vaega na o le faamataali o le vaalele. E le fuafua e tapena tatou vaalele. Ioe, fuafuaga foi, e le toe tauavea toatasi na o le Malo le vaalele. O lea e i ai itutino o le Malo tetele lea e i ai pai le NPF, ACC, UTOS, ia ma le mamalu o Samoa lea e lala i atunuu mamao. Tatala le avanoa. O ai le Samoa e fia fia teutupe i, teutupe. Pe 1000, pe 5000, pe 10,000, o lou share lena lea o le a tatala le tatou vaalele. Aemaise lava latou la i fafo. Aua foi o tagata uma la i fafo, e leai se isi e le sau i Samoa. Faapena foi la le tulaga matou te fautuaina foi, le 51 itumalo lea ua i Samoa atoa, e ave foi le avanoa e fai ai share a itumalo e ala i le 51 miliona. Aua foi lea na ave le tai 100,000 foi lea e teu i le UTOS. E mafai foi ona faapea, ia ave la le tupe e pule le itumalo pe fia le tupe e ave e fai lona share i le vaalele. Aisea? E leai se isi o tatou e le malaga. Leai se isi o tatou e le feiloai. A o tatou Samoa, se leaga le mea e te mimita ma e matau, o lea ou te tietie i luga o lau vaalele. It's my plane. It's my seat. Ia le mea sa i muamua, se na o le Malo e ona le vaalele. Se le ala gau o tatou mea. That's why. Ae a, a fai le share o Samoa uma la e taape i le lalolagi atoa. For instance, 10,000 tulou lava le tala faataitai. E fia Samoa la i fafo i le taimi lenei? Ova ma le 500,000. Afai la e fai share uma mai, so o se Samoa la e alaala i atunuu mamao, e aumai le latou sao i le vaalele lea. Ou te talitonu, e le tasi mo pe mo le 10 a tatou vaalele. A o le fuafuaga lena, o le fuafuaga na fai e le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, se i maopoopo mai le atunuu. E ala lena o lo outou vaai, o le a le matou mea na fai i lenei 4 tausaga, faamaopoopo mai Samoa. Amata muamua i aiga o le FAST. Lea ua oo mai i le taimi lenei, 26 aiga i le lalolagi atoa. Ia ma nisi tagata e le FAST ae isi pati, they can join. O le airline o le airline a tatou. A na ala ona faaletonu, o le mea a le aualii ia na fai. O le a le tala lea e vevesi ai? Ia o matou ia na ona matou o atu lava matou au lakapi na ona o atu lava omai lea e totogia pasese. That's why we fail. A o le mea lea o le a fai, fai faatasi ma, ma run faapisinisi. Aua le toe run ina faapolokiki. Ia aua o le mea lena na fai mai, na ona matou o atu lava ia Stui aumai le tusi. Ia avatu i le pule, o uma le au lakapi pe toa-60 foi mai leai se mea e totogia. Vaalele, the plane, o le isi matou anava lena. O le vaa lelei e feoai ai Savaii i Upolu. Vaa lelei. Tatau ona i ai le tatou passenger boat e o ai na o tagata e le toe laua faatasi tagata ma uta. Tatau ona i ai le vaa lelei e na o tagata. Sa fai i aso ia, laitiiti e maini, saili o manu, hamutana. Sa feoai ai tagata, na o pasese. O le a le taimi lenei, faalala isi i fafo e le ofi. Leaga o vaa lauoloa ae lau faatasi ma tagata. Se matou lena. Ia, ma le anoanoai, te musu nei te ua ou talatala atu, ae ou te iloa e ua lava nai na top up e avatu. But Samoa, usi lau faafofoga i le aso 12, matou te le fai atu. Pei ona matou fai atu, matou te le faataumatatao i mea ia ua aumai. O le a le mea lea ua aumai? Ia, ua leva ona nonofo e le faapau pasene o oloa ma tiute o oloa. A o lea ua toe laga i le taimi lenei, why now? A o lea sa ou pese atu i le taimi, fafaga au moa e 300 ai lau moa i aso uma. Fafaga au povi e 12 ai lau povi i masina uma. Fafaga au moa au, au puaa e 52 ai lau puaa i vaiaso uma. Taumafa lau puaa i vaiaso uma. O le ituaiga metotia lena e galueaiina ai le atunuu. A fai nei la le mea lea o le pau mai le penisione a le tagata, ua tatou nonofo ma toso le tagata ua faamatua vave, ua le 65 e 61, sole. O le a le mea la o le atunuu? Aga 60 o le tagata fai mai ua matua, nofonofo le le toe galue, ola faalagolago mai loa i ina le Malo. Aua le mea lea la fai.